Kardom, neli nangtum paklang ponji lake jasemet pini 33 Karbi Employee Association Annual Foundation Day jasemet dak Vikolangso along picnic kachojun amei mate nelitum non lama kangthur tangdet pen dak thot vang thot si nelitum non chingrum ong lapu ninung nathu, neli paklang pon lahai, ini atum ini petlo. Non malom sa de atum kachojun aphan thik bom lasi cholong na pon neli lasi. Dak lang bom thala neli YouTube channel nangtum comment pitha, like pitha, share tha lapen neli paklang pon bom bi pini nasi to dak nasi program pen non malom sa pini to program cheng ponpo lasi pu. Lun kelun, jumsan jumsan kelun lun atum ta non dak nangle thai lasi non paklang pon nung nat non vang bomlo lasi non. Lasi lun se keplang abang alangli non. Rat na lun arjulong si lasi pon neli non lake hai. Alangli men Rukasen. Sar atum, Rukasen alangli alangli non. Invitees, alangli employees, hiri pen non. Lun kelun jabon po lasi non. Neli nangpaklang ponpo. Lapu neli atum ini sar kadokave non cholong na pon malom so film te. Dak Vikolangso along annual picnic cum 43 Foundation Day jasemet kebi arni along dak Vikolangso along non chingrum bom lasi non paklang ponpo, lapu neli non neli theklong ponpo. Arni jasemet dak lun karjudunji aphan pen neli atum ini plan lo lasi. Jumsan jumsan arjulong jasemet pini Karbi Employee Association 43 angdeng Annual Foundation Day kelang dak Vikolangso along non. Elom sa phila lun jumsan jumsan arjulongji, lasi neli paklang pon pon lang pon. Lun kelun lake hai atum Bombay pen nangle thai lasi non. Malom so phila alangli renowned artist dak nelitum along. Karbi chokabar ke employee pudet kali, sakori keklem pudet kali, lun kelun athek. Alangli aso peklas sar, sar aphansi anchor petang lasi, lasi chokamar atum kam keklem lapudet kali. Kaprek kaprek lun ta thek, lam ta thek. Lapasi nelitum langtha, nelitum chole pon lasi. Neli paklang ponpo. Lahai ini thiplo lasi. Lun na lasi. Lang pon tha. Lahai a-system abang ke neli alongsi ke-ong lang. Lasi mo moning mate mo coming, forthcoming atum sound system tame, kadokave tame ilitum ladak Hanribong. Te alangli Hanribong si lun-ik rongpo. Aso arlo kekom. Wah, wah. Ha. Pi Hanribong. Kepi ipum cholong bang kanghon kabilom. Ejangpo senglong ke hithi along long ke chojor dun bikrom senglong. Kedam arong rong. Neli paklang ponpo lapu ninung anat Karbi folk song alangli lun barim Karbi chokamar atum kam keklem lapulo kali lun barim lam barim ta rim thek lasi Karbi jutang ansose kapangtang pon thekji aphan Karbi chokamar along pensi lam lun nangklangji pirthe along kabirti ansose lasi pu neli lun anat alangli lun barim non itum abang par bomlo lasi mahum ini Karbi ariso ejang atum chokamar along kam keklem lok ma pu la, kam keklem lok kali lun barim lam barim alangtum rim thek lasi non neli nangpaklang ponpo lasi. Alangli pirthe adang dak itum a Karbi jutang lasi non lepo lasi la neli YouTube channel along langra nangtum like tha, comment tha, share tha lapen Karbi jutang ingborang lang lama ingbobelang ma alangliphan non mat. Hei, ari to.